Assalamu alaikum, aijja januarir 20 tarík 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mog bagi ASO hátiyar dóijje de dhái ókkol Rohingyar uore zulum goijje de yiánor babote IIMM e tahkik gorí zaibo de híyan, iyáne Bormar babote tahkik goríbar idara banaiyé de IIMM e hoiyé de híyan hóboror mazé leikké. Arkan raijjor 80% zagare kobza gorí raikké de Mog bagi AA Rohingyar uore zulum goijje de yiánor babote tahkik goríbo de híyan IIMM or zimmadar Nicholas Koinzome goto hailla januarir 19 taríkor din hoiyé de. Íbaye aró lattát hoódde ki buli hoilé, Rohingya zatire Bormar militeri Mog bagi AA yátoba oinno hátiyar dóijje de dhái honóbbaye zulum goijje de inore tahkik goríbar hók asé buli hoiyé. Bangladecór bidec ozarattu adikari Muhammad Tohid Husen loiyóre dolaunor baade ripotar ókkolore e hotágan hoiyé de. Sobut ókkol asé de hínore latest technology ókkol estemal goríbo, social media ókkol estemal goríbo, ar zulum háiye de hítarar muk zubani ókkol loibo de híyano hoiyé. Rohingya zatire Bormar militariye genocide goijje de mamala híyan loi Gambiyar duniyar adalot ICJ mazé kes tulonor baade hé ICJ ttu uttor Arkanor mazé honékkoda Rohingyar uore hóti no fán hoiyóre sairgán hukum zari goijjé de asé. Hé hukum híyanore Mog bagiye no mani zaga híyanor uore larái banaiyé, ziyánor duara Rohingyar uore boro bábe luksani aiccé. IIMM hoóde híba Rohingya zatir uore ze honó zulum óiye de híyanore tahkik goríballa buli 2018 salor mazé banaiyé de uggúa idara. Malaysia zadde Rohingya ókkol uçí no fare fán. Malaysiar sorkare faní elakare soi gorí zaibar toiyari asé de híyan hóboror mazé leikké. Malaysiar adikari Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail hoóde híbaye international fanír rastar mazé Rohingya ókkol bot loiyóre aiyer e mamala ín Bormar mazé ocánti foida ónor duara ór buliyó hoiyóre aiccé. Yar hoek din age Lengkawir mazé Rohingya ókkol foiccé de hínoreyó kodihánar mazé nizai raikké de híyan hoiyóre aiccé. Bormar militari loi larái gorédde MNDAA hoóde híbaye Sinar safot tole ai Bormar loi larái tíya goráibar agreement goijjé de híyan hóboror mazé leikké. Hítara januarir 18 taríkor din dola ónor baade duní dhakor maramari tíya goráiye de híyan Sinar bidec ozarattu e hóborgán zari goijjé de. Rengunottú mal loi aibar somot mazé tinnán malor jahásore nafot doijjar mukóttu Mog bagi ókkole dóri raikkíl, héçe bútottu diyán malor jahás wafas eri diyé de híyan hóboror mazé aiccé. Hé jahás hínore januarir 16 taríkor din nafot doijjar mukót asé de Mog bagi ókkole lamiyóre dóri nigil goi de. Malor girós loi hotábatri hoónor baade diyán jahás suri aiccé. Mog bagi ókkole Mondu elakare kobza gorí baade ehón doriyar elakat asá zowa gorédde hínore pabondi ókkol der. RRB Soiyod Funiyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.